Ce qui fait qu'on a gardé les trois religions. La religion païenne, le rocher. Et puis il y a une religion aussi chrétienne, il y a le tombeau de la chrétienne qui est tout au bout. Et puis le truc musulman qui est nous. Donc on a trois religions à Cherfa. D'accord. Le tombeau de la chrétienne, il y en a là. Eh ben, ur ssineɣ ara mliḥ, axaṭer wakken i s-yeqqar win d-iẓuren, tameṭṭut. Akka. Win ur tt-id-iẓuren ara, axaṭer taṛumit i yuɣ. Une chrétienne, je sais pas, ini-as amzun ur d-iẓur ara. Alors, ad asen ad ẓuren, ad asen ar da, ad ruḥen au rocher. Au rocher, c'est païen. Donc, on a trois religions, trois tolérances et trois différences à Cherfa. Donc, c'est unique au monde. Ad asem, il y a une certaine tolérance, et ça, ça veut dire, il faut accepter les gens tels qu'ils sont. Donc, ad asen ar dagi, ils demandent la religion musulmane, puis après, ils vont au rocher, c'est païen. Et on a laissé ces trois religions s'installer avec dignité chacune et le respect de chacun. Aql-aɣ newweḍ-d ar Sidi Bubker, ya. Aql-aɣ tura Sidi Bubker, aɣ-d-iḍfer Rebbi s lbarakat. Umbeɛd akin Sidi Ḥend Abudali, atan akin ar zdat. Ana Faṭi, kcem, nefk cwiya lweɛda. Nḥemmel Sidi Bubker, ulac anda yella akk lfidam-agi. Acu akken i Sidi Bubker, iwa, hada d Rebbi, sagi, tawwa-awen-d. Ad iqbel Rebbi zzyara-nwen, ncallah. Ad yeg Rebbi wwim lbaraka, ad yeg Rebbi wwim sser, ad yeg Rebbi wwim lehna, ncallah. Ad yeg Rebbi d ass aneggaru n waṭṭan-nwen, d ass amezwaru n ccfa-nwen, ncallah. Ad wen-ifk Rebbi lxir, ad wen-ifk Rebbi lehna, ad wen-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa, ncallah. Ad yeg Rebbi lbaraka n Sidi Bubker, lbaraka n Lqur'an Lɛaḍim, min dami s ad yeg-wen, ncallah. Amin, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, ad yeg Rebbi wwim tisura, tfeḥmem tiwwura n lxir, ncallah. Tewwi-aɣ-d Nna Faṭima. Donc, Nna Faṭima txeddem isefra u tettprépara tikasiṭ u tessen akk leɛwayed n Leqbayel. Saddat Nna Faṭi. Kecmen i leɛwayed n Leqbayel. Ttruḥun akk Leqbayel akk, ttẓurun-d saddat. Nekkni nesɛa saddat. Nekkni nesɛa saddat-agi. Ttruḥun-d ar dagi, kra iɣriben nesɛa, ilaq ad d-yaweḍ ar dagi Sidi Bubker bac ad s-yefk lweɛda. Kra ubeɛd ɣer Fransa, yusa-d ar dagi. Wala nufa-d ccix-nni akken, ccix-nni akken, akka ccix? Naɛam. Axir, nniɣ-ak. Oui. Ttasen-d ar dagi les immigrés akk, ttaken lweɛda. Naɛam, naɛam, ttasen-d. Ttasen-d, ttasen-d. Kra n wa d-yasen, ilaq ad ruḥen ar Sidi Bubker ad fken lweɛda. Ilaq, iwalem. Yelha, tsemma ur ttun ara leɛwayed n lejdud-nneɣ. Yeɛni ǧǧan lejdud-nneɣ, tsemma, am akken ma d-tiniḍ, amen, yeɛni, ayen bɣan deg umkan-agi ttawin. Yiwen yebɣa ddeɛwa lxir, yiwen ixuṣṣ dderya, yiwen yesɛa ara zzher, yiwen yesɛa ara ttawil akken yebɣa wul-is, ma d-agi. Qqaren-ak yettḥarab. Yettḥarab, akka, akka. Tzemreḍ ad d-tiniḍ sin wawalen, Sidi Bubker? Wacu n wawal? Yeɛni, ayen nessen akken i d-nnan, ayen ur nessin ara. Zemren ad inin Sidi Bubker-agi, ttzuren-t medden, ttafen ɣur-s, ttembihen fell-as, ayen bɣan deg umkan-agi ttawin-t, yettḥarab fell-asen, yettqerriɛ les accidents, yettqerriɛ lmaḍerrat, yettqerriɛ imdanen ma yili. Qqaren-ak abrid-agi akk iɛuss fell-as. Ilaq akka. Abrid-agi akk n tezzirt, yettḥarab fell-as Sidi Bubker Aḥrur. Yami s-qqaren Sidi Bubker Aḥrur, iɛussen lebḥur. Akka, akka. Si melmi i d-texleq zzawiya-agi? Xilla, xilla, nekk ur zmireɣ ad k-d-iniɣ, adis-agi. Qqaren-ak yettḥarab. Yettḥarab, akka, akka. Tzemreḍ ad d-tiniḍ sin wawalen, Sidi Bubker? Wacu n wawal? Yeɛni, ayen nessen akken i d-nnan, ayen ur nessin ara. Zemren ad inin Sidi Bubker-agi, ttzuren-t medden, ttafen ɣur-s, ttembihen fell-as, ayen bɣan deg umkan-agi ttawin-t, yettḥarab fell-asen, yettqerriɛ les accidents, yettqerriɛ lmaḍerrat, yettqerriɛ imdanen ma yili. Qqaren-ak abrid-agi akk iɛuss fell-as. Ilaq akka. Abrid-agi akk n tezzirt, yettḥarab fell-as Sidi Bubker Aḥrur. Yami s-qqaren Sidi Bubker Aḥrur, iɛussen lebḥur. Akka, akka. Si melmi i d-texleq zzawiya-agi? Xilla, xilla, nekk ur zmireɣ ad k-d-iniɣ, mi kun xilla, zemreɣ ad k-d-iniɣ, aṭas waya. Aṭas waya. Ṣaḥit, tanemmirt-nwen. Ba, ad nkemmel, Nna Faṭi, waqila ad nkemmel, amek i s-qqaren Sidi Ḥend Abudali. Ma tebɣa. Ad nruḥ ad nkemmel ciṭuḥ ar dihin. Zemreɣ ad kecmeɣ tqubbet. Ruḥ ad tkecmeḍ tqubbet. Ay. Ass-agi d lǧemɛa, tekcem ḥaca tira. Wagi d ras n lebḥer. Ass Sidi, a Sidi Bubker, a Sidi Ben Wala, ad awi-yaɣ lehdur. Melmi d-usiɣ kečč ar dagi? Zgiɣ ttaseɣ. Zgiɣ ttaseɣ. Zgiɣ ttaseɣ. Nekk wagi d abrid-iw, ad tegziḍ. Ad tegziḍ taxedmeḍ, wagi d abrid-iw wagi. Chaque fois ma d-ɛeddaɣ seg ad d-ɛeddaɣ ɣef Gerwal. Nekkni zik Sidi Bubker-agi tura, zik sɣuyen akk lmal, mi ara d-aweḍ useggas, zik tqubaɛ lmujimeɛ, ɛsekren, tariḥant, xir, ur akken llan tudrin. C'est-à-dire tibḥirt n Sidi Bubker. Ad d-ɛeddin ṭṭelba, deg useggas ar aseggas ad d-ruḥen, ad d-ɛeddin ɣef wagad yesɛan lmal, tiqeḍɛa n lmal, ad d-ɛeddin akraren d imecṭuḥen, d izamaren, umbeɛd, 3 chur, 4 chur après, mi s-k-id-meqqren cṭuḥ krucen d izamaren-nni, ad d-ɛeddin ad d-awin taqeḍɛit. Kullec, ayen yellan ttmuttu-yasen-d, ama d zzit, ama d tazart, ayen yellan ttmuttu-yasen-d. Sidi Bubker, aḥrur. Nella deg Uɛfir, tella tmeɣra s iḍebbalen. Lukan ad teẓreḍ lmubiṭa ad d-iwet ufur ass-nni, lǧar ur yetteffeɣ ɣer lǧar, ddunit tuɣal d taberkant. Iḍebbalen ḥebsen, tameɣra tefra, d ayen ṣṣeḥ d lehna. Yeṭṭef-d ṭṭbel-nni, Si Lwennas ḥeḍreɣ dinna nekkini, yeffeɣ-d ar berra, tameɣra-agi bu ṣabatin i tiɣaltin n Buɛfir. Yeṭṭef-d ṭṭbel-nni, yeffeɣ-d ar berra, imar, imar, teṣfa tegnewt, kemmlen tameɣra, arna ur yeḍri wara, arna ulac ccedda-nni, ulac lmubiṭa-nni. Wagi d Si Lwennas-agi. Ileḥḥu-d di tqubaɛin. Iqḍeɛ-it-id uṭaksi deg tewwurt tqubaɛin. Iḥbes-d ɣur-s, ini-as ad tedduḍ, ad k-awiɣ a Wejima, wanda tleḥḥuḍ. Yenna-yas ur ttedduɣ ara, ur t-yeɛǧib ara, xaṭer netta win ur yeɛǧib ara, iteddu ara yid-s. Ur d-yeddi ara, yewweḍ-d ar lexmis, ar ssuq n Bujima, yufa-t-id, izwar-it-id ar dinna lexmis. Bu ṭaksi-nni akkenni i s-d-yennan i tqubaɛin ad k-awiɣ, iruḥ-d, yeǧǧa-t i tqubaɛin, yewweḍ-d ar lexmis n Bujima, yufa-t-id di lexmis, izwar-it-id ar lexmis. D lewli. Atan da ttɣamin akk irgazen deg usniɣ-agi, akk ttɣamin. Fadil, wid ɣer keččment daɣen ttɣamint, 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 irgazen. Ata Sidi Ḥmed. Sidi Ḥmed, dagi tura zik, tella yemma, ad tt-yerḥem Rebbi, tettaǧǧa-d igerdan ttmettaten-as. Après, asmi d-ggreɣ nekkini, c'est-à-dire asmi d terfed nekkini, truḥ ad tẓur-d Sidi Ḥmed dagini. Mi d-tewweḍ ar ɣur-s, ttẓurent akk tlawin, nettat teqqim deg imi d tafellaḥt meskin, deg wasmi d-tekker d tafellaḥt, ur tessin ara, ur teẓri ara akk lecɣal-agi, teqqim akkagi ccɣel n tmeɣbunt. Iwet ar lqaɛa Sidi Ḥmed, iddem-d aɛeqqa n yirden. Ini-as ax. Teṭṭef-d aɛeqqa n yirden. Twala aɛeqqa n yirden yemma iḍ-nni, acki-t, d aɛeqqa normal, ur yenqir, ur yefli, ur t-yečči wakuz, ur qrib ur rriḥa. Tenna-as wagi, tura s lmeɛna-s uɛeqqa n yirden-agi, ilaq d aqcic. Dɣa ini-as a Si Ḥmed, ilaq ad tfehmeḍ acu-t uɛeqqa n yirden. Ini-as d aqcic, d aqcic, d aqcic. Ini-as anɛam a Sidi Ḥmed, ttaǧǧaɣ-d arrac, ttmettaten-iyi. Am Yidir, am Yidir, am Yidir, am Yidir iberdan. Bon, mi tuɣal teǧǧa-yi-d nekkini d aqcic, dɣa teǧǧa-yi-d d aqcic nekkini, aql-i ddreɣ, lḥemdullah, aql-i mazal-i wwḍeɣ d argaz, aql-i 60 ans i leɛmer-iw. Anda nella akka tura, d axxam n Ccix Muḥend wagi? D axxam n Ccix Muḥend. Tlata waytmaten, Ccix Muḥend, Sidi Crif, Sidi Ḥend. D lḥara-nsen. I dagi akk i d-lulen, dagi, ḥaca ddin i xeddmen, dagi mi d-lulen. D taẓallit. D axxam n tẓallit, d axxam n ddin. Usan-d, ttasen-d ttẓurun irkelli, ttawin lbaraka dagi. Ɣur-s aṭas i zziyarat d-ttasen ar dagi? Tous les jours? Kul ass, kul ass ttasen. Surtout ass n lexmis, deg wass n lǧemɛa. Ttasen-d Sidi Ḥend. U surtout les immigrés, les immigrés ma d-asen, ilaq ad d-asen ar dagi. Ad d-asen. Sidi Ḥend Budali. Qqaren-as Budali, xaṭer leɛmer yeṭṭef iṣurdiyen deg ddunit-is. Ur ixeẓẓer, yal uɛummas ayen yesɛa, taxxamt-in, ad iṭṭef di lqaɛa-nni, leɛmer yeṭṭef iṣurdiyen. Ḥaca taẓallit i ixeddem. Dɣa qqaren-as Si Ḥend Budali. Ay d-iwet lmeɛna, lmeɛna-nni ilaq ad tfehmeḍ. Tura nruḥ ad nwali abernus-nni, xaṭer surtout da iɣriben-nneɣ ḥemmlen ad asen ar dagi. Akka. Qqaren-as a wi yesburren acḍaḍ-ik, ur yettugad ma yeɣli. Ur yettugad ma yeɣli. Saḥit. Donc, tagi d tazeqqa-ines. Tagi, dagi i d-ilul, taxxamt-agi, dagi i d-ilul. Taxxamt-agi tamecṭuḥt. Tazeqqa. Mazal-tt akka, ma ilaq-as nɛawed. Ussan-agi nɛawed-as daxel, tu peux filmer, meɛna mazal ilaq-as nɛawed mliḥ, mazal ikufan-nni, mazal akk taxxamt-agi. Lukan kecmen wali daxel-in. Axxam n Sidi Ḥmed. Arwaḥ a weltma ad nqeṣṣer ciṭuḥ ɣef tzeqqa n Sidi Ḥmed. Attan tesgersa anda yettili Ɛli. Attan anda yettili, dagi yettili umṭerḥ-is, asmi yella am yizem. Mi ara k-id-ixẓer, ma ak-d-yini awal xas ccɣel. D afutay-is. Wagi d afutay-is. Afutay-is, wi yettɣimi zik. Daɣen yeggan ɣef teṛṛust-agi. Yesɛa ameṭreḥ. Yesɛa ameṭreḥ. D'ailleurs, hata dagi. Yesɛa ameṭreḥ, ad t-yerḥem Ṛebbi, yaxa, ay aṛumi. Ṣaḥit. D aqbayli, d aqbayli. D aqbayli, d amrabeḍ. D amrabeḍ. D amrabeḍ. Winna d abernus-is. Wagi d abernus-is. D abernus-is. Rǧu ad t-id-ḍelqeɣ. Wagi s-yeqqar Sidi Ḥmed, isem-is Belxir. Anwa yesburen abernus-ik ur yettagad ma yeɣli. Akka. Lbaraka-nsen. D abernus n Sidi Ḥmed, mi d-asen akk zzeyar, ha. Mi d-asen akk zzeyar, ad s-xedmen akka. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ha, ya. Akka. Ṭṭrad Belxir, nni-as, amek i s-yenna tura Sidi Ḥmed Abudali. Anwa yesburen acḍaḍ-ik ur yettagad ma yeɣli. Aql-iyi ndeh-as yisem-ik a Sidi Ḥmed Abudali. Akka. Win yesburen abernus-ik ur yettagad ma yeɣli. Akka. Nesɛa Sidi, isem-is Belxir, d argaz lɛali. Akka. A Ɣaliya, aql-aɣ dagi, twalaḍ, nesken-d, aql-aɣ i lḥara n tjaddit. Sidi Ḥmed Abudali. Awakken, axxam n Ccix Muḥend. Lukan ad neḥku ɣef l'histoire. Anwi d amezwaru akk li Oui, Sidi Saɛid, akka. Anwi d amezwaru akk, ṣṣeḥ akk, Sidi Ǧennun. D amezwaru. Tt-id-yusan ar daki, d amis i semman tibḥirt-agi Sidi Ǧennun, Wagnun. Ɣef yisem n jeddi-nneɣ amezwaru. Ah oui. Akka i d-tusa teqsiṭ-nneɣ. D amis semman akk Wagnun. Ɣef Sidi Ǧennun, yuɣal ar Lmerruk, atan Lmerruk i yella. Yeǧǧa-d Sidi Ɛmer. Sidi Ɛmer. Tekcem Sidi Saɛid. Llan Sidi Ṣekwan. Yeǧǧa-d Sidi Ɛmer, Sidi Ɛmer yeǧǧa-d Sidi Saɛid. Sidi Saɛid yeǧǧa-d Sidi Wufker. Sidi Wufker yeǧǧa-d wihin n dihin, Sidi Ɛmer Crif. Wihin n dihin, bnin tajdid. Sidi Mḥend Ɛmer Crif, Sidi Mḥend Ɛmer Crif yeǧǧa-d Sidi Mḥend Saɛdi, win yesɛan aṣekka dihin. Ẓer Sidi Wufker yesɛa aṣekka dihin. Yeffeɣ, neẓra Sidi Kura. Iruḥ akk syaki. Après, akka, akken, la génération, la génération, après, ǧǧan-d Sidi Ḥend akka. Xemsa leqrun ay akken d-nesɛedda. Jeddi-nneɣ amezwaru. Xemsa leqrun swaswa. Akka. Eh ben, c'est enrichissant. Et nous, on tient la tradition, il y a toujours quelqu'un qui fait que des la tradition. La tradition, c'est de recevoir les gens. Et les gens, de croire et de venir. C'est ce qui fait nos racines. Un pays qui a des racines ne peut pas se déraciner. Il ne peut pas tomber. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kunwi Fransa i tettɛicim, la plupart akk la famille Sidi Wufker ruḥen akk ɣer Fransa. Akka. Donc, qqimen dagi siwa imɣaren i zgir. Sidi Ḥend. Sidi Ḥend i yeqqimen da. Jeddi yemmut zik. Tenniḍ-iyi-d belli leswi-nwen ufan amkan-agi ad yuɣal, Akka, ur ẓriɣ acu ay d-yini. Am Sidi Ḥend, i nxeddem mi kan nruḥ ɣer Fransa, yenna-d aql-i ad truḥem akk s ssebba, ad d-tuɣalem akk s ssebba. Ad d-yenna, yenna-d kra ur truḥem tura akk s ssebba, da yettmeslay xilla. Ad d-taseḍ ɣur-s, ad k-d-yini kan yiwen wawal. Truḥem s ssebba, ad d-tuɣalem s ssebba, ad d-tuɣalem. Inchallah, ssebba ad d-tuɣalem pour, c'est pour développer justement. Voilà, ma truḥem akk ad d-tuɣalem s ssebba, d arraw-is akk. Yella, llan tlata waytmaten, yella Ccix Muḥend, Sidi Crif, i Sidi Ḥend, i lḥara-yagi. Akka i d-nekker, akka i d-nettwali. Nekk Sidi Crif, cfiɣ amzun d iḍelli, akken nekk d tamecṭuḥt, ad d-isɣer ɣur-s, très accueillant, ay d-isseww, iḥemmel lexfaf yeɣran. Lexfaf yerɣan. Yerɣan. Yettruḥu i wawal. Dɣa i d-ixdem akka, i d-iseqqan-ines, Ɣali, yinem yayin. Yawi wa tt-yawi. Dɣa yeqader, awa kemm wa tefkiḍ tamezwarut. Yettqadar même igerdan, ttqadaren-t. I Sidi Ḥend Sulṭan. Akka. I neggan akk dagi, nekk deg imecṭaḥ. C'est l'odeur de l'enfance. L'enfance qui vous tient, qui est tenace, cette odeur qui est, anda d-nekker, c'est notre enfance. Amkan i ḥemmleɣ, ilaq mi d-usiɣ ad qqimeɣ da. Ṣafi, kunwi tḥemmlem. Mačči d nekkni. Ḥemmlen-t. Ṣafi, mačči ḥaca kunwi i tḥemmlem amkan-agi. Yettḥuddu-yaneɣ. Yettḥuddu. Yettḥuddu. Yettḥuddu, yesɛa lbaraka. Yesɛa lbaraka. Yesɛa lbaraka. La, yesɛa lbaraka tameqqrant. Tameqqrant. Win i d-yusan ɣur-s, xas ur yettugad. Ccerfa-agi, isem-is Ccerfa. Ccerfa, dagi qqaren akk tqeblat. Win i d-yusan ad iɣer da, ad iṭṭes dagi, mi ten-ttẓurun medden, s iṣurdiyen-nni i qqaren. Ma d ass Ccerfa, ḥaca leqraya, ḥaca taẓallit. Après, win yebɣan ad, mi d-ikker, mi yebɣa ad iẓẓal, ad yeqqim xilla, ttruḥun ar Ɛziga, ruḥen ar Tigzirt. Mi Ccerfa-agi d axxam n tẓallit. Cfiɣ mi mecṭuḥeɣ, ma d-tmeslayeḍ mliḥ, ur zemreɣ ad d-meslayeɣ mliḥ. Ad teḍseḍ, ur zemreɣ ad teḍseḍ mliḥ. Iẓri-k i lqaɛa. Ḥaca taẓallit. Taẓallit akked leqraya. D leqraya, d aya. Taqubt-nni, ad sen-tesleḍ, ad telḥuḍ, ismi ttẓallan akken, mi qqaren, ad yeqqim, ad ikcem akken daxel imeẓẓuɣen-ik. Ar tura yeqqim akken. Newweḍ ɣer Fransa, nbeddel tarwiḥt-nni s tektabt. Kif kif. Neṭbeɛ leqraya, wa yesɣar, wa d ajenyur, wa d ṭṭbib, wa d ilhan. D leqraya, d leqraya-nni n dagi, iṭbeɛ dihin. Aucun mérite, ulac acu nesra nexdem nniḍen. D leqraya, neqqar nesɣar. D ayagi, d ayagi. Même keččini, d leqraya tura i txeddmeḍ di Fransa. Akini, kečč ingénieur, ɣriɣ, aytma ɣran, arraw n baba, lexwali ɣran, d ayagi nṭabeɛ. Wa yesɣar, wa yeqqar. D ayagi nessen. Accidentellement, nezmer ad nesɛu taḥanut, c'est autre chose, mais d ayagi nessen, d ayagi nessen. Papa, l'ordinateur. Oui, ma chérie, l'ordinateur, je vais te le prêter. L'ordinateur, 5 snin, efk-iyi-d l'ordinateur. Il y a trois religions dagi. Illa le rocher-nni, mi d-usant ar dagi, ad ruḥent ar Ifri di tewwura. Zeɛma truḥ ar Ifri di tewwura. Ah, Ifri. Ifri di tewwura. Gawani, Gawani. Taqa Beḥri. Nettruḥ am yis-agi ẓra ma nḥutt. Ilaq ad, xaṭer wigi. Ad nruḥ. Ilaq ad truḥem ad t-id-teẓrem. Ma ur truḥem ad teẓrem Ifri di tewwura, mi d-usiɣ ruḥ ad t-id-ẓreɣ. Nekk neqqar-as Taqa Beḥri. Taqa Beḥri. Taqa Beḥri, s-neqqar. I dinna, ad truḥeḍ ad tceɛleḍ tacumɛet, ad s-tiniḍ, a wid iṭṭfen igenni, a wid iṭṭfen lqaɛa, a wid, d imeẓruren n Leqbayel i d-iqqaren akka, nekk ur s-ttuɣ, ad sɣertent dinna, ma bɣiḍ ad nruḥ, ad nawi Yamina ad tesɣert dinna. Amek akk imeẓruren mi ttasen, nekkini, mi ten-waliɣ akken, ad ttɣennint, ad sɣertent i luruc-nni, ttwehhimeɣ. Akk j'ai une chair de poule, ad ssiwlent akk i lebḥer-nni walant, i yigenni, a win iṭṭfen igenni, a win iṭṭfen lqaɛa, fkan-ad, ur ẓriɣ acu bɣan, acu bɣan, soit dderya, akk, mais ça, ah oui, c'est quelque chose, c'est la suite n wagi. Ce qui fait qu'on a gardé les trois religions. La religion païenne, le rocher. Et puis il y a une religion aussi chrétienne, il y a le tombeau de la chrétienne qui est tout au bout. Et puis le truc musulman qui est nous. Donc on a trois religions à Cherfa. D'accord. Et le tombeau de la chrétienne, il y en a là. Eh ben, ur ssineɣ ara mliḥ, axaṭer yeqqar, am wakken i s-yeqqar win d-iẓuren tameṭṭut. Akka. Win ur tt-id-iẓuren ara, axaṭer taṛumit i yuɣ. Une chrétienne, je sais pas, ini-as am ur d-iẓur ara. Alors, ad asen ad ẓuren, ad asen ar da, ad ruḥen uɣurciyin. Uɣurciyin, c'est païen. Donc, on a trois religions, trois tolérances et trois différences à Cherfa. Donc, c'est unique au monde. Ad asem, il y a une certaine tolérance, et ça, ça veut dire, il faut accepter les gens tels qu'ils sont. Donc, ad asen ar dagi, ad asen, ils demandent la religion musulmane, puis après, ils vont au rocher, c'est païen. Et on a laissé ces trois religions s'installer avec dignité chacune et le respect de chacun. Amkan-nni tura, lukan ad tḥewwsem deffir ucruf-nni. Ucruf. Ucruf-nni, Taqa Beḥri, Taqa Beḥri. Llan leḥwari Sidi Mḥend Saɛdi, i yezdeɣ zik Sidi Mḥend Saɛdi. Mi t-iqeddem baba-s ar dihin, iqeddem-it xaṭer yekkat taḍebbalt, yekkat abendayer. Yekkat abendayer, donc zik, amek kan ɣur-sen, Ttwalin ara, kif ttwalin, kif ttwalin. Après, dihin ar dihin i t-yenfa baba-s. Ṣafi, daɣen mi yettḥarab aɛdaw, xerra d-ikcem waɛdaw n Lezzayer, Lezzayer. Mi d-kecmen akka, dihin tteffren. Tilawin akk n Ccerfa, akk dihin i ttruḥun ar dihin, ad tteffren deg ucruf-in, daxel n ucruf-in. Les agresseurs, les étrangers venaient pour attaquer, ils mettaient leurs enfants et leurs femmes là-bas. Je vais te montrer le rocher-nni, c'était plus, il y avait plus de forêt. Ad ffren akk dinna, akken kan les envahisseurs, ad ruḥen, ils allaient combattre. Iɛdawen, tous les étrangers. Que ce soit des Kabyles, que ce soit des Roumaniens, que ce soit des tout. Ils se cachaient là-bas. Donc, tura yeqqim akken. Dagi i yettɣimi, ya. Dagi, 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 dagi. Ih, neɛam, akken ad teɛqel tesɛa lferḥ, lɛebd yesɛa lferḥ. La, ad iffeɣ ɣer tmazirt, ad iḥewwes akk, ad nettḥewwes anda yella. Ma ad yuɣal weḥd-s, ad yuɣal yelḥis ara. Yelḥis ara. Wacu akka yezgan akk lferḥ-nsen. Imi mecṭuḥ daɣen, wwint lmalakat ur t-walan ara pendant 3 ayyam, wacu, wwint lmalakat, 3 ayyam ur t-ẓran ara imawlan-is. Sidi Ḥend. Sidi Ḥend. Iddu, iddu, idduḥ, ki s-qqaren. Ki teqqar setti. Wwint, 3 ayyam ur ẓran anda yella, après mi t-id-rran, akken idduḥ i t-wwin. Sliman Ɛazem yusa-d, iɣenna da, iḍebbalen dagi ttɣennin. Ma d-asen akk, dagi kkaten akk, iḍebbalen zik. J'espère qu'ad yuɣal am zik. Amkan-agi, il est sacré. Dagi akk i ttɣimin. Amkan-agi, ata ttejra-agi, ata. Je sais pas quel âge elle a. Ulac win, les racines, elles peuvent parler. L'arbre, il peut parler. Depuis ce qu'il a entendu, depuis ce qu'il a vu. Tura nruḥ acruf-nni. Acruf-nni. Ṭṭaq abeḥri. Wagi, zik qqaren tiwwura timṣalḥin. D Irumyen i t-ibḍan akka. Wala zik, la tawwurt akka. Ad tkecmeḍ, ad tkecmeḍ dagi. Win d-iwwḍen ar dagi, timṣalḥin i s-fetḥent. Ad fetḥent akk ayen yebɣa. Ul-is, même aḍu-yagi, ma d-tɛeddiḍ ar ɣur-s, yekkat deg ubeḥri-s-agi, qqaren-as tiwwura timṣalḥin. Wagi ata, zik iddukel, Irumyen i t-yerẓan. Voilà, xedmen akka, tɛeddiḍ dagi, teqqareḍ timṣalḥin. Ça veut dire, tu viens demander ce que tu veux, Sidi Ṛebbi. Ad k-fetḥent akk ayen tebɣiḍ. Hada, kan timṣalḥin. Nesɛa deg wada, il y a un rocher dagi, un autre rocher dagi. Zik dduklen. Zik dduklen. Dduklen. Après, c'est cassé. Ils l'ont cassé dagi. Pour, bac ad sɛeddin abrid. Ils l'ont cassé. Mi qqaren. Win i d-yusan d aɣrib, immut di Cerfa, nuqem-as dihin i imeṭṭlen. Yella yiwen n ccix yeɣra, yeɣra, yemmut dagi, nuqem-as Sidi Manṣur, waqil isem-is. Yiwet ssadat dagi. Alors, aɣrib dihin imeṭṭlen. Takawi ɣer dihin, yella ssadat. Win yebɣan ad yefk kra ḥaǧa, ad yawi abrid-agi, ami d aceqquf-in, ad yesseɣret, ḥaca netta i Sidi Ṛebbi. Ad iḍleb igenni, lqaɛa, iblaḍen-agi, ad yesseɣret. Yerna ad ken-d-iniɣ awal-agi s tidet, mi teqqaren akk akka. Wwḍeɣ-d ar da, nettas-d weḥd-i. Nettas-d ar da. Ana weḥd-i. Mi qqaren akk ayen tebɣiḍ ad d-yaweḍ, ma tessiwleḍ-as i lmigri ad d-yaweḍ, ma tessiwleḍ-as ayen tebɣiḍ ad d-yaweḍ. Nekk nniɣ-as ruḥ, siwleɣ i warraw-iw, ad siwleɣ i wergaz-iw ad d-yaweḍ. Aḥeqq Ṛebbi, ad k-d-iniɣ. Nekk wwḍeɣ. Dagi ssawalen. Dagi, ṭṭaq-agi ssawalen. Nekk wwḍeɣ ar Lezzayer. Wwiɣ l'avion, argaz-iw iṣubb-d. Wagi c'est véridique. Nniɣ-as ad waliɣ ma s tidet. Sawleɣ-as. Lliɣ dagi ata. Lḥiɣ ar dagi, xedmeɣ acu mi hwan, siwel-as, iwumi ssiwḍen, d-isel ad d-yaweḍ. Wwḍeɣ ɣer dihin, sawleɣ-as i wergaz-iw. Ur gmin ara akk. Nekk wwiɣ, rekbeɣ l'avion, argaz-iw iṣubb-d, iwweḍ am yedda. Hata. Wagi yusa-d. Nekk ruḥeɣ, netta yusa-d. Ama ur mdin ara qbel ad nasa. Ur gmin ara akk. Nniɣ-as kan akken ad as-nniɣ s tidet. Dagi tqubel-aneɣ-d tamdint Tegzirt. Tegzirt. Atan lebḥer dihin. Ṭṭufen-i d wagi. Ilaq ad d-tɛeddiḍ sebɛa iberdan daxel uxjiḍ-nni akken i s-tenniḍ, ad d-tdewreḍ, ad d-tdewreḍ, ad d-tdewreḍ. Ad tɛeddiḍ seg, aha, yella, aha, yella sin ixjiḍen akk ssawnen. Ṣafi, s deffir ad d-tɛeddiḍ. Deffir ad d-tɛeddiḍ, bu tewwura. Ad tdewreḍ sebɛa iberdan. D iberdan i xedmen lɣaci. Acḥal i d-iɛeddan, acḥal i ẓuren amkan-agi. Il y a un deuxième rocher, d'accord. Là, on entre maintenant. Zik ulac wagi dagi. Wagi izenzer i d-yeɣli. Ẓriɣ ara d-yeɣli, neɣ newwi-t-id, ur ẓriɣ ara. Ah, wagi izenzer i d-yeɣli. Donc, wagi d ṭṭaq-nni i ssawalen. Wihin. Wagi, dihin i ttɛeddin sebɛa iberdan. Ah, bac ad ḍewren. Ad tɛeddi. Ad ḍewren. Ad ḍewren. Tikkalin. Attends, je vais faire une petite démonstration. Ainsi. Iḍelli tuli, alors. Isagi, isagi. Dagi, dagi. Sɣaret. Ad tɛeddiḍ si ḍewra. Kif kif, ad tɛeddiḍ. Amek? Ɛeddi, ɛeddi tura, iḍelli tɛedda yelli, si ɛeddi. Tameddit, wesfit-id dihin, hadi. Voilà, donc. Ɛeddi tura sin, ɛeddi, ẓer. Hata. Ur ẓriɣ ara. Dihin i sawalen, ad truḥeḍ ad tessiwleḍ. Siwel tura. Siwel. Siwel, siwel mliḥ. Segmi d-wwḍeɣ, akka ad awḍeɣ ɣer Fransa, abrid amezwaru ɣer da ad awḍeɣ. Ar dagi? Ar da, awawi. Après ad kecmeɣ uxxam. Safi, wagi meqqar d awawi. Wagi qqaren-as Est-ce que ṭṭaq-nni dagi, ukessar i lebḥer? Ulac. Ah, donc c'est ici, dagi sawalen ṭṭaq abeḥri. D wagi ṭṭaq abeḥri, d wagi anda kan bdiɣ tura, ad k-id-rṣleɣ. Ṭṭaq abeḥri. D wagi. Ma neǧra ciṭuḥ s Ils ont dû, il y a pas longtemps, c'est tidet, xedmen-d akka. Wagi meqqar ṭṭaq abeḥri. Alors, voilà. Acu kan. Ana xaṭi azekka ciṭuḥ bac ad tban akka tcemmaɛt-agi. Voilà, bac ad tḍuɛ akk lmumnin, lmumnin, ad ẓher akk Leqbayel, akk Imaziɣen, merra. Imaziɣen. Leqbayel, kra n win akk. Kunwi umi necɛel tafat-agi. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, Leqbayel, akk wid yettferrijen tilivizyu-nneɣ. Bac ad teǧǧuǧeg, hein? On fait appel, qu'est-ce qu'on, à toutes les compétences, même aux forces spirituelles. Même aux forces, Nna Faṭi. Ncallah, d acu ma d tagi, tecɛel tafat-is, ad tecɛel teqbaylit-nneɣ, ad tecɛel tafat. Il y a encore beaucoup, beaucoup de reportages à faire ici. C'est un endroit merveilleux, mystique et qui vous parle. Chaque pierre vous parle. Donc, et c'est très beau, hein. Attends, c'est très, très beau. Il faut venir. Voilà. Celui qui n'a pas vu Cherfa n'a rien vu. Ah. C'est une belle vue, hein. C'est une belle vue. Très, très belle vue. On est seul avec la nature. Nna Faṭi, dagi ssarameɣ qqaren-as ad sɛuɣ axxam. Ssarameɣ Rebbi, ɣer Sidi Rebbi, ma azmal iɣzif leɛmer, ad sɛuɣ axxam dagi. Ncallah. Kiki bɣiɣ. Lweqt-agi unebdu, kini. Ilifan. Taxxamt-iw a lkifan. Sufella icerfan. Mi d-iwat waḍu ad tt-yeqleb. Ay ul-iw sefru ur txiq. Rebbi yettreẓẓiq. Lḥut i lebḥer ɛacen. Ay azanzu, ay azanzu, anda yettnuɣ ṣṣber ibeṭṭu. Yalla. A Sidi Bubekr Aḥrur. Ay aɛessas n lebḥer, ya ṣellaḥ ibeḥriyen, a Sidi Sɛid Uɛumar, a Sidi Ibalwa ɛlayen. D Dawi-yaɣ wellah ar nenṭer. Ay azanzu, ay azanzu, anda ttnuɣ ṣṣber ay beṭṭu. Haya. Taɣect-im tecbeḥ, kulci yecbeḥ. Taɣect-im tecbeḥ. Cebḥeɣ. Ɣalya, anwa akka tawiḍ tura? Ad ken-awiɣ wagi ɣef isem-is. La ttuɣ isem-is. Acḥal ablaḍ-agi yesla i Leqran. Acḥal ɣran daxel. Mi ɛyan akk i lɣaci, ad d-asen wid iqqaren, ad qqimen daxel-agi ad qqaren. Wagi, d aqari qqaren daxel. Uzɣal, salam. Isuɣ-ik-iyi la dent. Voilà. Safi tura ṣṣaḥ n zik d waɣ d lakul-nsen. Ad d-asen ad qqimen dagi, ad qqaren dagi. Mi ɛyan ad qqaren dagi. Ah, c'est une... Amkan-agi acḥal sɛiɣ i leqraya, acḥal ɣran daxel, acḥal, ad yaf yiwen uxaṭer xilla ad teɣreḍ lḥisab, mačči d izli. Ad teɣreḍ, ad teɣreḍ, mačči d izli, ad d-asen, ad qqimen dagi, ad ḥefḍen akk lḥisab-is. Acḥal ablaḍ-agi yesla i lḥisab n Sidi Ṛebbi. Amkan-agi tura, ad teqqimeḍ dagi, iduri. Ṣḥab Lqurɛan i yeqqaren dagi, ad d-asen yiwen, sin, mi yeɛya yebɣa ad yeḥfiḍ, ad yeqqim ar dagi weḥd-s ad iɣer. Kan wagi d asewway i ssewwayen deg-s, ad d-asen wid yeɣran, ad qqimen dagi, ad ɣren, ad ɣren, ad ɣren lḥisab. Les calculs. Amek? Les calculs. Lquran. Ah, d'accord, ah, Lquran. D'accord. Lḥisab, Lquran. Dagi qqaren Lquran, ad d-yas yiwen weḥd-s, il veut s'isoler. Ad yeqqim weḥd-s. C'est pour méditer. Méditer, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, ad d-yas ar dagi, ad ɣren. Ulac win ad t-yesfeqɛen, ulac win ad t-yejjinin, ad iɣer normal. Wagi acḥal yesɛa, acḥal yeɣra wagi, acḥal yesɛa, yeččur akk d Lquran. Nniḍ-d amkan-agi d amkan n ccerfa, xaṭer siwa leqraya i yellan deg-s. Ḥaca leqraya i yellan deg-s. Yerna ulac, ilaq ad teḍseḍ, ilaq ad teẓẓifeḍ, ilaq... Ad tsusumeḍ, iẓri-k zgant i lqaɛa, ḥaca kečč i d Ṛebbi. Ulac akk ameslay, ulac akk, ḥaca ad telḥuḍ, ḥaca medden yeqqaren ad tesleḍ, ad d-kecmen akk imeẓẓuɣen-ik leqraya. Sma ṣṣut-nni n leqraya, ad d-yas akk lmux. Ad d-yas akk akka. Ḥaca tigzirt anda nniḍen ulac, mi dagi ccerfa, ttasen, ad ten-ẓuren, wagi, ad ḥadren fell-asen. Wagi qqaren ḥadren fell-asen. Amkan-agi yeččur d Leqran. Acḥal igerdan ad d-asen weḥd-sen, ad qqimen dagi, des fois ad d-awin kan ciṭuḥ n waman, ad setten ciṭuḥ iɣi, ciṭuḥ ibawen, ad ččen lexrif, ad qqimen dagi, ad ɣren. C'est vrai, ad teqqimeḍ dagi, tu te sens bien. C'est un plaisir. C'est un plaisir. Dagi qqaren. Ad qqimen dagi. Sma deg wacu ad nijini, ulac win ad nijini. Aha, akk amkan akk ccerfa. Il y a des coins, llan imekwanen iḥemmlen, amkan-agi ḥemmlen wid yeqqaren. C'est-à-dire Sidi Ṛebbi lɛalamin i t-iɛuzzen. Yeqqim-as lɛaz a Sidi Ṛebbi lɛalamin umkan-agi. Ad d-asen ad qqimen dagi, ad ẓallen, ad ɣren. Netta lḥisab ma teɣreḍ xilla, weɛren. Il faut pas, ilaq yiwen ur k-isefqeɛ, yiwen ur d-ittɛeddi, yiwen, ḥaca leqraya. Ad taweḍ ɣer leqraya-agi tewɛer. Wayɣer, kul wanwa t-yefka Sidi Ṛebbi. Anda akka qqimen, yeswa xilla. Anda ttɛeddun yeswa amkan-agi. Yeswa, yeswa. Win yebɣan ad t-iẓur, ad d-yas ad yeqqim dagi, ad yawi ciṭuḥ n Leqran, ad yawi ciṭuḥ. Ay Ṛebbi, yewwi lbaraka i wass-agi. Ay Ṛebbi, yewwi lbaraka, ncallah. Kra n win yeɣran dagi, tamusni. Ya Ṛebbi, yewwi-as lbaraka. I d-iɛettid-nneɣ daɣen. Ncallah. Ya Ṛebbi, ad tessali, ad tessimɣur. Ncallah, ncallah. Tessimɣur daraja-nnes. On est paisible dagi. Absolument, absolument. Il y a une paix intérieure, ad tferreḍ acu k-id-yewwi. Ḥaca seg Sidi Ṛebbi. Ḥaca Ṛebbi mi iwala deg umkan am wagi. Iban amkan n lawliya, tafeḍ tidekt tettemɣay-d akka, tidekt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tḥewwes ɣer isem tidekt. Tidekt, anda llan lawliya, toujours tafeḍ idurar tidekt, timɣur. Twalaḍ a sidi Xaled, anda d-temɣay ttejra, tewweḍ ttejra d tidekt. Akka. Ayɣer d yiwen daɣen umkan-nni. Mi guma daɣ ur tettimɣur ara. Tidekt bac timɣur, il faut vraiment ur tettimɣur ara. Ur tettimɣur ara. Anda tafeḍ Sid, anda tafeḍ amkan yeɛmer Sidi Ṛebbi lɛalamin, ad tafeḍ ttejra-nni tmeqqur. Tesɛu lǧedra izuren, tesɛu ccḍba sufella. Mi anda nniḍen ad tafeḍ tidekt akkagi, ulac, ttqeddiren-tt-id medden, ttawin-tt-id i lmal, ur tettimɣur ara. Mi anda yellan lawliya, Anda lḥaǧa imeqqren, a Sidi Ṛebbi lɛalamin, toujours ad tafeḍ ttejra, ad tafeḍ tmeqqer, tesɛa ccḍba, tesɛa kullec. Ṣafi, am dagi, ad twaliḍ ttejra, lukan ad tt-fersen tura, ɛamayen, 3 snin, teqqim ttjur dagi. Akka. C'est vrai, là, justement, lukan d lebɣi, abeɛḍ kan ma yili, il voulait se retrouver, ad iruḥ dans un endroit comme ça, c'est... Voilà, il est un peu perdu, je peux témoigner sincèrement que je ressens une certaine paix. Voilà. Nous qui sommes toujours stressés dans le travail et tout, on va un peu partout et tout, mais dagi, tu te sens Tu es en paix avec toi-même. Tu es en paix avec toi-même, Akka, akka. Et je veux justement transmettre cette paix. Voilà, yeɛni, wigad yettwalin, ils vont ressentir même à travers l'écran. Tura neffeɣ-d, yeɛni, la grotte, akken ad nexdem ciṭṭaḥ la méditation. J'espère, yeɛni, lehna-nni tewweḍ-iken-id akk ar yixxamen-nwen. Donc, Ɣaliya, Nna Faṭi, Dda Lwennas. Dda Lwennas, Ǧamal i ɣ-d-yewwin, akked kunwi d-yettwalin i ɣ-d-itebɛen si tazwara armi d taggara. Neẓra belli reportage-agi iɛǧeb-iken, lukan lebɣi ad nɛeṭṭel aṭas deg-s, mais c'est juste, yeɛni, kan qqaren zzyara, newwi-d kra l'histoire. Donc, kunwi d-yeddan yid-neɣ si tazwara armi d taggara, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir. Ar tikkelt nniḍen.